Чөл олох өйбүтүгэр ханаабытыгар, чэгиэн турук бэйэбит илибитигэр. Үтүө күнүн күндү Сахам сирин олохтоохторо, сэргэх сэрдэ күн өрүү учааска эйгэ доруобуйаны аллахтаһарыта үлэтин саҕалыыр. Бүгүн биһиги кэпсэтэр тиэмэбит. Эмчит идэлээх, айар куттаах дьоммут элбэхтэр. Ол курдук быраас идэлээхтэр ортолоругар биллэр бэйиэттэр, сэһэнньиттэр, историяны үөрэтээччилэр, тылбаасчыттар элбэхтэр. Холобура, бу чэрчитинэн аҕыйах сыллааҕыта Күрүлгэн сурунаал көҕүлээһининэн эмчит идэлээх суруйааччылар мустаннар, бэрт истиҥник сэһэргэспиттэрэ. Кинилэр олоҕу көрүүлэрэ далааһыннааҕа, айар үлэлэригэр бэйэ-бэйэлэрин кытары сорох ардыгар ураты ситимнээхтэрэ ону туоһулуур. Тоҕо бу чопчу эмчит идэлээхтэр элбэҕи билэр, айар куттаах, суруйар, сырдатар ытык дьоммут элбэхтэрий? Бүгүн биһиги хас биирдиилэрэ баай ис хоһоонноох кинигэ кэриэтэ хас биирдиигит билэр, ытыктыыр, суруйар талааннаах эмчиттэрбитин кытары сэһэргэһии буолуоҕа. Онон бүгүҥҥү тиэмэбит айар куттаах эмчиттэр уонна биһиги биэриибит үһүс түһүмэҕэр Дьэ бу сайыҥҥы кэмҥэ бэйэ ис туругун, уйулҕатын чэбдигирдии, биһиги биэрибит эмиэ үтүө сүбэһитэ, педагогика наукатын кандидата, психолог, чэбдигирдэр гимнастика уонна сарсырдаҥы сэрээккэлэр общественнай тренердэрэ Александра Егоровна Ушницкая сүбэлиэҕэ, сэһэргиэҕэ. Онон күндү көрөөччүлэрим студиям нүөмэрин санатабын 8 914 279 22 62 биһиги чаастан ордук кэм устата быһа биргэлэлиибит. Онон бэйэҕит бүгүҥҥү тиэмэбитигэр кыттыһыаххытын сөп диэн ыҥырабыт. Биһигинин бииргэ булар. Студия ыалдьыттарын билиһиннэрэбин. Ол курдук бүгүн биһиэхэ кэллилэр Петр Иванович Захаров, кардиохирург быраас, Саха сиригэр кардиохирургия сулууспатын төрүттээччитэ, медицина наукатын доктора, профессор, Российскай Федерация уонна Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа. Үтүө Егор Егорович Борисов, Бор Булгунньах, медицина наукатын доктора, Российскай Федерация уонна Саха Республикатын туйгун эмчитэ, Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа, Таатта улууһун уонна Таатта улууһун Октябрьскай нэһилиэгин ытык киһитэ, суруйааччы. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Мария Афанасьевна Решетникова, Арылы Дуйдаах, Михаил Ефимович Николаев аатынан медицина национальнай киинин клиническэй киинин тэрийэр методическай салаатын сэбиэдиссэйэ, бэйиэт, тылбаасчыт, кыраайы үөрэтээччи, Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнэ, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабыл уонна култууратын туйгуна. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Валентина Никентьевна Комиссарова, терапевт, спорт бырааһа, Саха Республикатын туйгун эмчитэ, гражданскай килбиэн ытык бэлиэ туһааннааҕа, Трезвая Якутия хамсааһын чилиэнэ, бэйиэт, тылбаасчыт, филология магистра. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Сүрэх хирург хараҕынан киһи соҕотох сүрэхтээх уонна быйыл саас Петр Иванович үбүлүөйдээх сылыгар хирург сэһэнэ ураты кинигэ күн сирин көрдө. Ааптар кардиохирург быраастар билигин элбэхтэр, кинилэр араастар, ол эрээри кинилэри биир ситимниир диир. Олох устата тохтообокко тиҥиргэччи тэбэр, тыыннаах сылдьары хааччыйар, олус кыраһыабай уонна дьикти уоргаҥҥа уһулуччулаах таптал диэн киирии тылыгар суруйар. Кэпсэтиибитигэр киирэбит, күндү көрөөччүлэрбит биһини кытары бииргэ буолаарыҥ. Петр Иванович эйиттэн саҕалыахпын баҕарабын. Өссө төгүл дьабык кинигэҥ тахсыбытынан, үбүлүөйдээх сылгынан итик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонаттан ити эн этэргинэн сүрэх айылҕа саамай кэрэ уонна дьикти айыыта диэн Урианди кинигэҕэр. Ити органҥа диэххэ дуу эн айар үлэҥ ананар. Онуоха эн биһиги бу кинигэлэртэн биллэн турар кардиохирургия курдук уустук салааны бэйэбитигэр сэгэтэн ааҕаммыт билэр буоллахпыт дии. Онуоха эн оттон бу кэнники кинигэҕэр бу хирург сэһэнигэр ханнык дьэ сүрүн санааларгын түмэҥҥин суруйдуҥ диэн ыйытыахпын баҕарабын. Сэтигул күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым. Быйыл аһаҕас сүрэххэ Саха сиригэр эпэрээссийэлэр хаҕаламмыттара 25 сылы туолла. Туоллуттан бу сэтинньигэ туолар бастакы операция оҥоһуллубут этинньи 14 күнүгэр. Онно анаан ити кинигэ суруйарга быһаарыммытым. Уонна айар, айар ити компания эмиэ миэхэ этии киллэрбиттэрэ. Сахалыы онно үбүлүөйгэн аллаах кинигэтэ суруй диэн. Оннуттан Маҥнай сүрэх эпэрээссийэтин эрэ туһунан суруйаары гыммытым. Онтон толкуйдаан көрөн баран хайдара тутах буолсу диэммин дьэ туохтаан барытын хирургия туһунан барытын хабан урут уопсай киирэн үлэлээтэҕим дии суруйбутум. Ол иһин буоллаҕына били оҕо ааспыттан ылан баран кардиохирургия чыпчаалыгар тиийиэхпэр дылы барытын сурулунна. Уонна барыта этаптарынан били хайдах буһан-хатан ыһаарыллан ханнык барар үлэҕэ оннук киһи сразу тута туох буолбат профессиональнай таһымы киксиппэт барыта кэрдиистэрдээх ону барытын туораан буһуу хатыы буһууну хатыыны ааһан хайдах атахха турбуппутун туһунан суруйбутум уонна урукку доҕотторбун уонна билиҥҥи доҕотторбун уонна үөрэнээччилэрбин эмиэ ахтаммын барытын чиккилээн суруйдум. Онно билин ааҕааччы дьүлүгэр иһиллэр. Билин ааҕааччылартан эҥээрэр дьоннор бааллар диэн үөрэбин. Киһи дьэ сүрэҕин бу саамай тутаах органмытын хайдах көрүнүөхтээҕин туһунан эмиэ сүбэлэр бааллар дии. Оттон онно улахан сүбэлэр бааллар. Ол сүбэлэр буоллаҕына оттон сүнньүнэн туох хирурдаргын аллаах сүбэлэр. Оннуттан били хирург хирургунан үлэлиир дьоннор өйдүөхтэрэ диэммин сүбэлэри тохтообутум бэйэм. Аҕыйах оҕус олоҕум устата толкуйдаабыт толкуйбун түмэммин. Холобура, ханнык эпэрээссийэлэри хаһан оҥорор диэн туһунан чэ секреттэр элбэхтэр буоллаҕа дии. Киһи олоҕун устатын тухары иһин араас толкуйга тиийэр, ону барытын тугу да кистээбэккэ уһуйбутум. Уолаттарым ааҕаллар эбит. Сөбүлүүллэр быһыылаахтар. Олус элбэх сыллаах опытыҥ мунньуллан буоллаҕа дии. Тираһа төһөнүй? Тираһа 2 тыһыынча. Элбэх. Уонна да биһиги билэрбит курдук ааспыт сылга Саха сирин медиктара Уһук Илин региоҥҥа аан бастакынан сүрэҕи көһөрүү эпэрээссийэтин оҥордулар дии. 2018 сыллаахха буолбута. Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка бастакынан оҥорбуппут. Ити эмиэ үчүгэй ситиһии дии саныыбын. Ол кардиохирурдар эрэ буолбатах, бүтүн саха сирин медицинатын ситиһиитэ диэн этиэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ, ол ити операция оҥоһуллуутугар элбэх үрдүк кылаастаах специалистэр наадалар. Лаборатория, онно эппиэттиир лаборатория наада, онно эппиэттиир диагноһы туруорар аппараттар, аппаратура барыта специалистэр наадалар. Ол иһин ити медицина таһым ханнык баҕарар регион медицинатын таһымын көрдөрөр эпэрээссийэ диэн ааттыыллар. Холобура, сүрэх эпэрээссийэтин оҥор көһөрөн оҥорбут буоллаҕа сирэ региона буоллаҕына, ол аата медицинэтэ үрдүк таһымнаах диэн сыанабылы ылар. Оннук бааллаа дии. Онтон хомойуох иһин бу аан дойду үрдүнэн турар кыһалҕа буоллаҕа дии. Сүрэх тымыр ыарыыта тоҕо элбэҕий? Сүрэх тымыр ыарыытыттан аан дойду үрдүнэн элбэх. Урут да элбэх этэ, билигин даҕаны элбэх. Ити бастатан туран билигин билигин тоҕо аҕыйаабат диэтэххэ, хамсаныы аҕыйаата. Дьоннор билигин оҕолор эдэр ыччаттар сүнньүнэн бары компьютер таһыгар олороллор. Хамсаныы олох суох. Урут холобура биһиги оҕо эрдэхпитинэ наар таһырдьа иһиллэр этибит. Мөҕөн ыһыктаан-хаһыктаан кэлиэхтэригэр дылы сылгы аһааҕынан футболлаан, хаарга буккуллан. Билигин оннук биһиги почти көрбөккүн, тыаҕа да иһиллэн көрбөккүн, оннук суох. Уонна аспыт аспыт эмиэ туруга уларыйда. Урукку били натуральнай диэн учуутайдахха аспыт билигин аҕыйаата. Сүнньүнэн ити элбэх ити омуктар астарын сиир буоллубут. Ол эмиэ дьайыылаах дии саныыбын. Сүнньүнэн итинник причиналар бааллар. Салгыы барабыт. Саха сиригэр 2023, 27 сыллар саха литературатын төрүттээччи, бэйиэт, чинчийээччи, учуонай, бөлүһүөк, сырдатааччы, саха норуотун духовнай лидерэ Өксөкүлээх Өлөксөйгө ананаллар. Ааспыт сыл кулун тутар 16 күнүгэр Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 147 сылыгар анаан Өксөкүлээх хоһооннорун ааҕабыт диэн норуоттар доҕордоһууларын дьиэтэ күрэх биллэрбитэ. Дьаманыаха күрэх лауреата Егор Егорович Борисов Буор Булгунньах Өксөкүлээххэ айымньытын ааҕарын истиэҕиҥ. Аҥаарыйар аан дайдым хаттыгастаах таһаатын сытыы сындыыс чаҕылыҥ сыдьаайынан кууһаҥҥын, ыгар тууйар ынчыктаах хара көмөр хаппардаах хараҥаны кыйдааччы, бараммат баһаам кыахтаах олох төрдүн тутула, үҥэр сүктэр аал уутум абыраллаах иччитэ. Саастаах сылгы тириитэ сиппит-хоппут олбоххо сөһүргэстээн олорон Егор Егорович, эн бу дьэ нуучча географическай общество членэ быһыытынан, бэйэн оттон айылҕа олус чугас булчут киһи быһыытынан олус интэриэһинэй кэрэхсэнэр көрүүлэрдээххин. Ону мин бастаан ити ийэ итэҕэлэ диэн кинигэн туһунан ыйдахпын баарабын. Ити ийэ итэҕэлэ кинигэҕин ааспыт сылга сүрэхтээбитиҥ дии? Ааспыт сылга сүрэхтээн, ити Афанасий Семенович Федоровтыын иккиэн кыттыгас үлэбит буолар. Афанасий Семенович ыйан кэрдэн, уонна тэҥҥэ уруйаммыт бу кинигэ таҕыста. Уонна көмөлөһөннөр бу сэттэ компания үбүлээн таһарбыта. Инньэ гынан 2000 экземплярынан таһаардыбыт. Ол таһаараммыт буоллаҕына маны босхо биһи дьоҥҥо түҥэтэ сылдьабыт. Онон ким бу саха итэҕэлин бу кинигэни ылан ааҕан сөбүлэһэр буоллаҕына саха итэҕэлин диэки тардар дьоҥҥо дьону тарда сатыыр буоллаҕына ол киһиэхэ мин биэрэбин миигин кытта бэлэ көрсөн ыллынар. Уонна оттон ити эригэ сылдьар оҕолорбутугар эмиэ ыыталаабытым икки төгүл төхтөрүйэммин Биһиги итэҕэлбититтэн кыдьык тэйэн хаалбыппыт сүрдээх. Аны буоллаҕына өссө эбиитин манна хас даҕаны хайдаммыт биһибэппит, биһи куһааммыт диэн дьэ туохтаан сатаан холбоспокко сылдьыбыт. Ону буолла бу кинигэ сүрүн ыала ити итэҕэллэри холбуур туохтаах. Биһи итэҕэлбит диэн тугуй холобура ити христианнар Христоһу итэҕэйэллэр. Бу киһи биһиэхэ өбүгэ булла дии. Биһиэхэ тугу баҕарар көмөлөһөр кыахтаах, иэдээнтэн быыһыыр кыахтаах диэннэр үчүгэй олоххо тиэрдэр кыахтаах диэн өҥөллөр, үктэллэр. Буддистар Буддаҕа, мусульманнарыҥ эмиэ бэйэлэрин өбүгэлэригэр. Саха итэҕэлэ буоллаҕына түөрт үктэллээх. Манна буолла тугуй диэ? Бастатан туран биһиги итэҕэйэбит туоха өбүгэлэрбитигэр. Өбүгэлэрбитин кытта дьэ бу эмиэ айах тутан кинилэртэн ааттаһан көрдөһөн көмөлөһөннөрөбүт. Иккистээн итэҕэйэ биһи иччилэргэ. Уонна улахан даҕаны биир ити хаамый улахан чаҕылхай туга иччи туохха барыта баар диэн. Оны ити мөккүөр ба буолар дии материя первичная, идея первичная диэн. Ити итинник буолбата биһиэнэ буолла тэбис-тэҥҥэ. Материя баар буолла идея баар, идея баар буолла материя баар. Биирэ суох буолла биирэ эстэр. Хара үрүҥ булгуччу баар диэн. Ити иччилэргэ. Аны буоллаҕына үсүһүн буоллаҕына кут салгын кут баарын курдук тэҥҥэ баалларын курдук. Аа тэҥҥэ бааллар. Уонна үсүһэ буолла туох айыларга үҥэбүссүктэ сэпте. Төрдүспүт буолла тугуй? Абааһы. Ону буолла бу абааһыны эмиэ биһи итэҕэйэбит. Ол итэҕэйэн бараммыт туохтуубут бу абааһыларта тэйитэ сатыыбыт бэйэбитин. Ити дьэ бу түөрт атахха олох күүскэ турар дьиннээх үчүгэй итэҕэл бу. Үрүҥү хараны бартан тэҥнээн итэҕэйэр итэҕэтин. Биһиэнэ буолла бүгүннээххэ тугуй диэ. Биһиэнэ буоллаҕына өбүгэлэрбитин умуннубут олох. Мин киэҥник онон маны сылдьабын булчуттары кытта көрсөбүн, айылҕа оҕолорун кытта көрсөбүн, ыстаадаларынан иҥэн сылдьабын, хайыыбын. Ону буоллаҕына уоттарын аһаталлар гынан өбүгэлэригэр де айах туппаттар. Уонна буолла түүллэригэр иҥэн илэ даҕаны киирдэхтэринэ ону кэпсииллэр эрэ. Ону мин этэбин бу тоҕо өбүгэлэргит айах туппаккыт Ити тэйэн хаалбыппыт. Өбүгэттэн тэйии ходула элбэх. Тоҕо диэтэххинэ ити аҥардас ол өлбүт эрэ дьон диэн буолбатах эбит. Бу кырдьаҕас киһини убаастаабат буолан хаалыым өбүгэттэн тэйии. Инньэ гынан көлүөнэ көлүөнэттэн олох билигин атын атын. Кырдьаҕас дьону туора курдук көрөллөр эбит. Дьиҥинэн бу өбүгэ булла. Куттанымыахха наада. Эбит. Аны буоллаҕына төттөрүтүн ол онно дьэ абааһынай халдырбыт элбэх. Кэпсээннэр быпырт абааһы туһунан. Хараҥа хос диэн, оннук маннык диэн, киинэлэрбит диэн. Абааһыны олох айхаллаамыха наада. Абааһыны айхаллыыр буллаха эйиэхэ кэлэ турар. Ол иһин итинтэ тэйитэ сатыахтаах. Эн тэйитэҕин абааһыны бу өбүгэлэрин күүстэринэн, иччилэр күүстэринэн, уонна айыылар күүстэринэн. Өбүгэ эмиэ араастаах. Бу олох олорбут дьоннор хайдах олорбуттарыттан холобура сырдык өбүгэлэр бааллар, куһаан өбүгэлэр бааллар. Иччилэр эмиэ оннук. Уот иччитэ холобура баһаар буоллаҕына иэдээни оҥорор буолла дии эпти. Иччи хайатын баҕарар оҥоруон сөп. Айыылар буоллаҕына наар сырдык үчүгэй. Дьэ ол иһин бу билигин ыһыах кэмигэр биһи айыыларга өҥө сүктэн, өбүгэлэрбитигэр өҥө сүктэн, иччилэргэ өҥө сүктэн күүс уохлуохтаахпыт, сырдык үчүгэй эйгэни ыймахтыахтаахпыт. Туохтуолла. Оннук ити бу кыра гынан баран үрдээ үчүгэй кинигэ таҕыста дии саныыбын. Бэйэм санаабар уонна аахпыт дьоннор да туохтууллар. Онон ити кинигэни холобура интэриэһиргээччилэр уонна көмөлөһүөхпүт диэччилэр баар буоллахтарына баһаалыста. Мин ити өссө оҕолорго туох туһатыыбын. Кэнчээри ыччат итини билэрэ буоллар, итинэн туохтуура сирдэтинэрэ буоллар, оччоҕуна олох олоххо бу билиҥҥи олоххо халбаҥнаабакка туруордар эбит. Аны ол итэҕэл тугу биэрэҕэ да ити тыл мин кэпсээним эрэ буолбата. Ити бу атын эйгэттэн олох атын энергетиканы ылаан. Биһи билэр туохпут энергетикабыт күүспүт кут сүр диэн хэп. Ону буллаҕына бу айахпытынан амсайан, харахпытынан көрөн, кулгаахпытынан истэн, илиибитинэн тутан, ити электричество оннук маннык эрэ хэп. Ити булла бу улуу куйаарга олох быыкаайык тооромос булла диэпти. Улуу куйаарым ула бара турар. Онно да энергетика онно атар. Көстүбэт эйгэ диэн ити баар. Холобура, онтон олох билбэт энергиян киирэр эбит. Ол энергия баар буолан, бу киһиэхэ биэрэр буолан, киһиэхэ көмөтө элбэх. Ону ытаан ылыахпытын наада. Ону ылар буллахпытына, бэйэбит дьэ хайдан киирэн, ырааһыран киирэн барыахтаах. Тэҥинэн тутан, ата сырдык хараҥа өрүү биргэ бааллар дииллэр дьэ. Салгы барабыт. Арылы дуйдаах поэзията. Күһүҥҥү долгураҥы, сайыҥҥы сылаас ардаҕы санатар диэн биэригэ бэлэмнэһэрдьэн олус кэрэ сыаналаахпытым. Бэйиэт, тылбаасчыт, кыраайы үөрэтээччи, маны сэргэ быраас, салайааччы уустук үлэтин таһынан тус бириэмэтин анаан бу сүрбэттэн тахса сыл устата медицина историятын чинчийэр. Кини улахан кинигэлэрдээх Мария Афанасьевна Решетникова Арылы Дуйдаах. Бу күн бу күннэргэ Арылы Дуйдаах тылларыгар Михаил Алексеев Мичиллэй матыыбыгар сабыс саҥа ырыа Сунтаар ыһыаҕа диэн ырыа күн сирин көрдө. Онтон дьэ быһа тардыны көрүөххэйиҥ. Ыһыах! Сунтаар ыһыаҕа! Ханна да хатыламмат ыһыах! Хаха дэммит дьолбор бирдэ көрдүм Сунтаар ыһыаҕын төрүт үгэс тыыннаах сирэ тупсаҕайын баҕаһын. Хардыы ахсын үөрбүт харах биһигинниин эргиллэр ыалдьыта суох тунах ыһыах ыһыах дэммэт диэн кэпсиир. Тохтор көмүс тойугунан иэнигийэ биэлийэн күн уустарын күөйэн ылан күөгэлдьийэр дьүһүлгэн. Мария Афанасьевна, элбэх ырыаҥ дьэ ырыа буолан көттө, эҕэрдэлиибин. Мин көрдөхпүнэ бу ордук саамай саха таптыыр кэмигэр, ыһыах кэмигэр анаммыт курдуктар. Эн дьэ бу ырыа буолар хоһооҥҥун тута билэҕин дуу? Атын ырыа араастаан төрүүр, хороҕор анаан ырыаҕатын матыыбы ыыталлар. Дьүрүлүн ыытан бараннар манна хоһоонно хоруй диэн биһилэкиэстиэн оннук үлэлээччибит элбэхтэ. Уонна отон ырыа буолар ырыа буолар диэн мин чопчу билбэппин. Ол эрээри эн хоһоонуҥ хоба кээмэйэ тэҥ дорҕоонун дьүөрэлэһиитэ үчүгэй буоллаҕына отон бэйэтэ хас биирдии хоһоон бэйэтэ иһинэн туспа иһигэр туспа матыптаах. Онуттан ханнык эрэ айар киһиэхэ сөп түбэстэҕинэ ырыа буолан таххар буолар. Анаан ырыаҕа диэмин суруйбаппын. Уон ити эрдэтэн аһарбытым курдук история, медицина историятын чинчийэҕин дии. Киниэхэ олус улахан кинигэлэрдээххин. Бу туһунан дьэ сэһэргириҥ буоллар. Ити үлэ миэхэ мин сүнньүбэр 2004 сыллаахха түөрт ыйдаах оҕолоох үлэлээбэккэ олорор кэммэр сүктэриллибитэ. Оччолорго Тааттаҕа олорор этим, ону мин главный бырааһым Прокопий Дмитриевич Дьячковскай, Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа уоннаттан аҕа хаастаах бу историяҕа ыалдьар дьоннор Клара Михайловна Слепцова, Алевтина Иннокентьевна Захарова, Августина Николаевна Никифорова диэн эмчиттэр, хаастаах эмчиттэр кинилэр бу көрдөһөннөр эһиил балыыһабыт оройуон балыыһатын юбилейа буолар, ону эн кинигэтэ оҥор диэн баран урут хомуллубут ахтыылары аҕалан миэхэ кутан кэбистэхтэрий. Ону ааҕан көрөн бараммын бастаан бэчээттээтим эрэ тугу даҕаны өйдөөбөппүн мин төбөбөр туох даҕаны суох буоллаҕа дии. Онтон арай ылсан истэҕим аайы билбэтим өссө биллэн иһэр туох даҕаны маннык сааһыламматах эбит урукку өттүгэр. Онтон дьэ архив үлэтигэр киирдим, онно көрбүтүм ол улууспут балыыһатын юбилейа, Ытык Күөллээҕи балыыһа юбилейа эһиил буолбакка 4 сылынан биирдэ буолар эбит. Иннинэн 4 сылы быһа мин дьэ ол архыыбы хаһаммын, эбии ахтыы хомуйан, оттон чинчийэр үлэ буолан хаалла, оннуттан ол наһаа улахан үлэ, ити кыһыл кинигэ буолан турар. Мин Прокопий Дмитриевич миэхэ суруйан, алгыстаан, суруйан биэрбит кинигэтин тын сыа-сым курдук тутан илдьэ сылдьабын. Оннуттан ити кинигэ үлэһит кинигэ үлэлиир. Билигин Тааттаҕа Холбор кылаабынай быраас хоһугар киирдэххинэ, эбэтэр холбуйааччылар хосторугар ити сытар ити кинигэ тутталлар. Дакылаат буоллун, туох буоллун, бу историялара сааһылана сылдьар. Онуттан ону музей тэриллибит ити кинигэ оҥоһуллар кэмигэр хомуллубут материалынан. Уонна билигин ити оттон бу Саха сиригэр биир бастыҥ поликлиника арыллыбыта дии икки сыллааҕыта. Ол поликлиникаҕа бу үйэтитиигэ сыһыаннаах кинилэр үлэлэрэ, көрдөрөр үлэлэрэ элбэх. Ытыктабыллаах ыалдьыттарбыт, биһи билигин кылгас тохтобулга оробут, ол кэттэн салгыахпыт, биһигинни бирге болар. Эйгэ доруобуйа таһаарта салҕанар. Бүгүн биһиги айар куттаах, эмчит идэлээх ытыктанар дьоммутун кытары сэһэргэһэ олоробут. Мария Афанасьевна дьэ медицина историятын чинчийэбин диэтин дии. Итиниэхэ холобура ордук ханнык өйдөнөн хаалбыт түгэн баарый уонна хайдах бу маннык арыллан иһэрий эйиэхэ? Онтон ти историяны сорохтор судургу баайдык өйдүүллэр. Эһиил юбилей буолар, онно били кыратык уопсай маннык ыстатыйа хайдах хайдыы баран испитин туһунан онно ахтыылары ылан хаацкалаан бараннар бу история буолла диэн кинигэтэ буолла диэн оннук курдук толкуй баар хэп чэпчэки. Ол эрээри ити барыта чинчийиттэн тахсыахтаах. Хайаан даҕаны чинчийэр үлэлээх эрэ буоллаххына тугу эрэ дьон билбэтин этэҕин уонна арыйар буоллаан дьаһаҥаны ону Уонна хайда эрэ ити барыта итиннэ үлэлиир били көстүбэт эйгэ курдук бэйэтэ дьиктилээх үлэһэ. Ити Таатта историятыгар киирэрбэр миигин отол аҕа хаастаах табаарыстарым биир өттүнэн эн эһэҥ бу Григорий Михаил Степанович Тааттаттан иккис быраас. Ону кини бу биһиги балыһабытын төрүттээбитэ. Онон эн иэстээхэн ытык иэстээхэн кини тугун суолун салгыр диэн ол курдук мин ылыстаҕым дии. Онтон кинигэ таххабытыгар холобура суруйааччылар ини уруйдуу көрсүбэтэхтэрэ, мен оччолорго Союзка суох этим буолан баран айар дьон сорохтор сөбүлээбэтэхтэрэ. Уонна эппиттэрэ эн бу бачча эдэр эрээригин тоҕо ити иэйиитэ бүппүт киһи итинник үлэҕэ киириэхтээх, эн поэзияҕын бэйэҥ айар үлэҕин үлэҕинэн дьарыктаныахтааххын кыахтаах эрдэххинэ ити кэлин сааһырбыт дьоннор дьарыктара диэн. Эбэтэр буоллаҕына эппиттэрэ, эн дьити кулут үлэтигэр киирбиккин, ити үлэ эйигиттэн арахсыбат. Дьэ кинигэҥ үчүгэй диэхтэрэ, өссө тугар оҥор диэхтэрэ, ону энээхтии дии киирэн иһиэҕин киһиргэтиэхтэрэ. Оннуттан ити хаһан да эйигиттэн санныгыттан түспэт бурҕалдьы диэннэр, кулут буолбуккун кулут үлэтигэр диэн. Ол биир өттүнэн оннук курдук буолан баран мин билигин саныыбын, мин эдэр эрдэхпинэ итиннэ киирбитим ордук эбит диэн. Тоҕо диэтэргин оттон хин биир бириэмэ баран иһэр, эн эрдэ хаалаатаххына элбэҕи кыайаҕын, эн Этэргэ дылы, били өйүҥ-санааҥ эт-хаан да өттүнэн киһи сааһыран барда хараҥ да мөлтүө, сиһиҥ дойбат буолуо, дьарҕа даҕаны биллиэ буоллаҕа дии. Онон ити эрдэ саҕалаабытым хаамай сөп дии саныыбын. Оннуттан итинник үлэлэргэ эдэр дьоннор ылсыахтарын баҕарабын. Холобура киһи саһардахына эн баҕарбытыҥ да үрдүнэн кыайыаҥ оҕо дии. Сөп оннуттан дьикти баҕайытык бэйэтэ ол архивка үлэлиир кэмҥэр бииртэн биир сиэтиллэн таххан кэлээччи. Холобура ити рентгенология историятын оҥорбуппут Наталья Михайловна Слепцова диэн билигин оттон олох дьүөгэм, Саха Республикатын үтүөлээх барааһа. Кэбээйиттэн Тааттаттан тардыылаах кэрэ киһи кинини кытта биһи көмөлөөн оҥорбуппут суруйуута миэнэ, чинчийиитэ миэнэ, кини оттон били улуустартан материал хомуйар буолла рентгенологтартан. Ону биһи саҕалыырбытыгар бу рентгенологияны Ойуунускай төрүттээбит диэн билбэт этибит. Уонна мин ол эһэм ол Григорьев диэн 30 сыллаахха Москваҕа үрдүк үөрэҕи бүтэрбит киһи сахалартан бастакы рентгенолог буолан таххыбыта. Ол архыыптан хостонон-хостонон. Ону дьэ бу Ойуунускай төрүттээбит диэн хайдахтаах курдук бу эдэр дьоннор онно үөрбүттэрэй рентгенологтар олох олох киэн туттуу этэ. Ойуунускай төрүттээбит диэн оттон кинилэргэ оннук өйдөбүл киирбитэ уонна наһаа үөрүүлээх этэ. Инник бэйэтэ ньучалы тэхэ мистика курдук ити үлэ уонна оттон дьикти түгэннэр онно элбэхтэр. Ол саҕана били сэллик ыарыыта элбэх буолуо дии. Сэллик ыарыыта элбэх, аһа сэллик ыарыыта отон доруобуйа харыстабылын саха иһигэр эрэ буолбакка, отон бүтүн дойду үрдүнэн буоллаҕа дии. Ити сүүрбэһис, отутус, биэһинис сылларга дылы оттон сүрүн сүрүн сыала-соруга билигин холобура бу сүрэх тымыр ыарыыта, диабет игин утары охсуһуу буоллаҕына, оччолорго барыта сыстыганнаах ыарыылары уонна чуолаан бу сэллиги утары охсуһуу буоллаҕа дии. Сөп, салгыы барабыт. Валентина Иннокентьевна Комиссарова күлүмүрэ Олох улам минньийэр кинигэтигэр олус нарын иэйиилээх хомоҕой хоһоонньут тапталлаах эбээтин Александра Ивановна Охлопковаҕа ананар эбээбэр хоһооно киһини олус уйадытар. Кыайыны уһансан, үгүс сүтүгү да көрүстэр, тутан хаалбыт соҕотох оҕотун үөрэхтээн атаҕар туруоран, сүрэҕин сылааһын анаабыт эбээтин сырдык уобараһа арыллар. Валентина Никентьевна хоһоон эйгэтигэр 2016 сыллаахтан киирбитэ. 2019 сыллаахха олох көрүгэр кыттыһан бастакы кинигэтэ күн сирин көрбүтэ. 2021 сыллаахха Дьүөрэл иэйиилэр диэн тылбааһын икки тылынан хоһоонун кинигэтэ тахсыбыта. Айымньылара үгүс хаһыаттарга, сурунаалларга бэчээттэнэллэр. Егор Егорович Борисов бу Өрөгөй аартыга диэн аргы содулун туһунан сэһэнин Валентина Иннокентьевна нууччалыы тылбаастаан Белоруссияҕа бэчээттэммитэ. Салгыы бу күлүмүрэ тылларыгар Федот Соловьев матыыбыгар, Ольга Капитонова толоруутугар Көмүс саас клиптэн быһа тардыны көрүөххэйиҥ. Дьахтар олох сүмэтин, дьэ амсайан киэркэйэр. Валентина Иннокентьевна, көмүс саас диэн дьэ эйиэхэ туох суолталааҕый? Олус кэрэтик хоһуйбуккун дии. Буолар кэмнээх буолуо гынан баран, бу мин холобура бэйэбэр да соһуччу алта уоммун туолан бараммын хоһоон суруйар буолбуппар соһуйбутум уонна өйдөөн көрбүтүм кырдьык туох эрэ маннык киһи бэйэтин үөрэхпинэн иһин бэйэм кыахпынан дьон туһугар үлэлээтим, оҕолорбун атахпар туруордум диэн дуоһуйа сылдьаҥын эмискэ хайда эрэ атын эйгэҕэ киириэххэ сөп эбит. Тугу эрэ иһин ыраас кэрэхсэнэр дьарыктар баар эбиттэр өйдөөн көрбүтүм диэбит курдук. Онно ол холобура бу араас маастар-кылаастар иҥиннэр бөҕө бааллар. Ол иһин дьахтар эрэ буолуо эр киһи кытта даҕаны маннык айар-тутар дьоҕура сайдыан сөп эбит диэммин ити көмүс күһүн көмүс саас диэн ырыаны ырыаны булу хоһоон суруйдаан Хоһоон суруйдаан дьыбаста. Онто көһүм ол хабан ыланнар хата ырыа таһаарбыттара ол клип буолбута ити хатастар дыка дыкалары оҥорбута уонна Бэйэм күһүнүн наһаа сөбүлүүбүн. Онно куруук саныыр этим. Бу хатыҥ сайын наһаа үчүгэй биллэн турар, олус кэрэ. Онто ол гынан баран күһүн өссө ордук киэркэйэр эбит диэн. Ол иһин буоллаҕына бу күһүн биһи бэйэбит сааспыт эмиэ уже күһүҥҥүлүү буоллахпыт дии. Күһүҥҥүтүгэр үктэммит дьоннор көлүөнэлэр киһитэ буоллаҕым диибин. Ол иһин көмүс саас диэни мин оннук иккиһин тыллыы, саҥалыы, олоҕу көрүү кэмэ буолар эбит диэн сыаналыыбын. Валя өссө кыһыны таптыыр диэн. Наһаа. Ону булла скандинавскай да хаалыктаах хаалыҥ сылдьар. Он буотан хастыы эмэ күһү биирдэ түһэн кээһэр. Ол иһэн олох хааман иһэн онно Оһуйан Онайар. Аамай арыллан киһи хомуйара бытарытар тымныыга диэн ааттыыр. Оннук буоллаа дии. То бэйэм кыһын төрөөбүтүм. Ол иһин кыһын олус сөбүлүүбүн биллэн турар. Кырдьык эмиэ эмиэ киһи ол тохсонньуга тыллабын диэн били дайар суһум тылларын өйдөөн кэллим. Кини курдук эмиэ. Оннук таһынан ыйхаһыпкаһын. Чэбдигирии. Биир күн төрөөбүт. Арылы дойдаахтын иккиэн биир. Ахсынньы үс күнүгэр. Төрөөн. Ону эмиэ Дьыл, дьыл бары кэмэ олус кэрэ, биһиэхэ барыта көстөрдүү, араас дьүһүнэ барыта бар. Онтон бэйэт туһалаахтар бары үксүн күһүнү таптыыллар диэн эмиэ этии бар дии. Онтон Валентина Никитина ти бу Егор Егорович Өрөгөй аартыга сэһэнин тылбастаабыккыт дии. Инньэ диэн ханнык кыһалҕа көтөҕүллэрий? Баһаалыста сэһэргээҥ эрэ иккиэн. Ити сэһэни били ити сэһэн көрдөрөр кэмэ 70 сыллар. 70 сылларга саха дэриэбинэтин олоҕо сахаларга хайдахтаах курдук кыһалҕалаах кыһалҕа арыгылааһын кыһалҕата үөскээбитэ ол кэмҥэ. Эдэр ыччат онно умса түһэр кэмэ этэ. Элбэх били биэстэн ааттыыр дьоннорбут үөскээбиттэрэ. Ол онно ол бу арыгы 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 арыгылааһын тематын кини өссө бу философскайдык көрөн бу итэҕэли кытта сибээстээн олус маннык дириҥник көрдөрбүт диэн сыаналыыбын. Онно миэхэ оттон маны тылбаастаан кулуария диэбитигэр аккаастамматаҕым. Тоҕо диэтэргин мин бэйэм эмиэ ити кыһалҕаҕа олус ыалдьар темам буолар. Өссө ол үлэлии сылдьыахпыттан арыгыттан табахтан босхолуур курстары ыытар этим. Шишко ньыматынан ол иһин ыламмын оттон холонноҕум дии бастырга. Егор Егорович, Ити бу аҕыйах хонуктааҕыта Борис Павлов кэм статьята таҕыста бассаапка сылдьар. Онно буоллаҕына ити бастакы аристократ оҕолор, аристократтар оҕолоро айар оҕолор тустарынан суруйбут килэ дьылҕалара наһаа бу туохтаабытын хатараабытын үгүстэр интэн өрүттүбэтэхтэр. Ону буоллаҕына сиидиир да дьоннор бааллар бу баай дьон оҕолоро буолан оннук үөскээбиттэрэ маннык үөскээбиттэрэ диэн. Ити сыыһа. Ити көлүөнэ иэдээнэ итинтэн хаҕаламмыта куоракка үөскээбит саха оҕолоро нууччалыы иитиллэн хааллахтара дии. Инньэ гынан булла бэйэлэрин бу төрүт силистэриттэн тэйэн хаалаллар. Аны булланна нуучча эйгэтигэр кинилэри киллэрбэттэр. Инньэ гынан икки аҥаар икки ардынан биэтэҥниэ дьахталлар. Бэйэлэрин көрдөнөллөр. Талааннаах баа, дьоҕурдаах баа оҕолор эбит. Ону ити баай дьадаҥы ол аристократ иҥин диэн сыыһа дьадаҥы дьонун ортотугар аргыһы буолбут буолнай буолла. Ону булла ким да улаханнык көрбөт, бу буллана харахха быраҕылла сылдьар дьон оҕолоро. Инньэ гынан барыта көрө сылдьаллар, кинилэр үчүгэйдэрин куһаҕаннарын барытын. Киһи тоҕо арыгылыыр диэн ити толкуйдуун элбэхтэ. Ону буллаана толкуй маннык диэн олох бигэ итэҕэлгэ кэлдим. Олохтон дуоһуйууну ылбат буоллаҕына, искусственно бу киһи арыгынан, наркотигынан дуоһуйуулана. Даже табаҕын эмиэ инник эбит. Кылгас бириэмэҕэ дуоһуйуу биэрэр, эйигин ымнатар, туохтуур. Ол иһин буолла табахтыыгын, арыгылыыгын, наркотиктыыгын ити толору туохтаммат буолла, дуоһуйууну ылбат буолла. Аны буолла ылан көрүҥ эрэ, ити улахан ырыаһыттар, артыыстар, эҥиннэр эмиэ улахан иһээччи дьоннор бааллар. Бааллар да этэ, бааллар даҕаны, баар да буолуохтара. Ити дьонум буоллаҕына эмиэ көрөҕүн, хайта бу дьон бу маннык буолалларый диэн. Ити буоллаҕына эмиэ хайа эрэ кэмҥэ кинилэр дуоһуйууну ылбаппалааллар. Оччоҕуна арыгылыыллар. Аны буоллаҕына арыгын туохтаах угунньалара уһуллуо дылы арыгылаа арыгылаан баран олох бу өлөр өлбөт иккэрдинэн буолан манна дьэ тиллэр аатыгар барылла була эмтэнэн хайаан онно манна дьэ медицина көмөтүнэн иҥэн онно була хаҥа төрөөбүт курдук булаалалар эйфория бөҕө булар дьэ дуоһуйуу бу туох да былаан бөҕө туох ити биһиэхэ туохха били психиатрияҕа үөрэнэ сырыттахпына наркологияны барарбытыгар онно кэпсииллэр этэ ол туох да били тыыннаах хаалбыттар үөрэн хаҥа олоҕу көрбүт туох да омун төлөн бөҕө ону гыныам маны гыныам диэн былаан итиэн түгэн эмиэ тугу биэрэр эбит ол иһин дьэ итинник кэмҥэ ити Высоцкайдааҕын иҥнээн ити үлүгэрдээх туохтаан манна дьэ айар куттара дьэ киирэн илбиһирэн туран айаллар эбит Оччоҕуна дьэ хайдах бу арыгыны, бу куһаҕан дьаллыктары культ оҥостубат ыччаттары иитэн таһаарабытый? Итиннэ итиннэ булла эмиэ вопрос бар. Вопрос диэн буолуо Киһи бастатан туран билиниэхтээх мин арыгыны сатаан испэппин диэн. Ол ону билинэр киһи арыгыһыппын, арыгыны сатаан испэппин диэбит. буллааны. Ити биир хаамай сүрүн өйдөбүл ити. Дьоччо тохтуон сөп бу киһи. Ону булла арыгыһыттар ити туохтаабаттар, билиммэттэр. Бу арыгыны мен хатаан испэт буолбатахпын, дьэ мен хатаан иһээхтиибин. Иил олох буотун бүтэр бүппүтүн кэннэ өйдөөхтүүллэр. Ону өйдөөтөхтөрүнэ кини тохтуохтан сөп уонна буллаҕына бу дуоһуйууну киһи олохтон үөрүүнү ыла сылдьыахтаах. Кыра да буолла, туох да буолла ити адьаха ыарахан олохтору олорбут дьоннор бааллар дии. Холобура ити биһи улуу убайдарбыт муҥнаахтара хайдах отдоон муҥнаан өлбүттэрэ. Бу дьон дьоллоох этилэр дуу, дьоло суох этилэр дуу эмиэ вопрос э. Ол гынан баран бу маннык олохтон дуоһуйууну ылар киһи кыраттан да үөрэр уонна тулуурдаах киһи. Ол аргыһы буолбат. Ол иһин оҕону ити атаахтык иитиллибит оҕотооҕой, кыһалҕалаахтык иитиллибит оҕо быдан туох олоххо дьулуура күүстээх буолар. Онно тулуйумтуо буолар, кини тулуурдаах буолар. Итини мин биири эбэн этиэм этэ. Бу арыгылааһын арыгылааһын биир төрдө Геннадий Андреевич Шичко тэринэн бу социальнай эйгэттэн биллибэтинэн төбөҥ подсознаниеҕар били мэйиигэр өтөн киирэр туох программирование тугу диэн содула буолар диэн этэр. Ол буоллаҕына бу биһиги көрөр олохпутугар бар быһыы-майгы холобура биир да киһи арыгыһыт буолан төрөөбөт бары чөл туруктаах төрүүбүт. Ол гынан баран улаатан иһэн оҕо улахан дьоннор бырааһынньыктарга маннык арыгы иһэллэрин, онтон үөрэллэрин-көтөллөрүн көрө-көрө бу бырааһынньык аһа эбит, бу үтүө ас эбит, бу аптаах ас эбит диэн өйдөбүл бэйэтэ да билбэтинэн үөскүүр. Ол иһин бу оҕо уже иһэргэ маннык бэлэм буолар. Оччоҕуна кини холобура бу улааппытын дакаастаан дуу, дьонугар бырачыастаан дуу, оннук компания түбэһэн дуу, хаһан эрэ иһин биир иһэр. Оттон арыгы буоллаҕына куруук оттон наркотик буолара биллэр, өссө сүбэһи сүө хаҥатыттан. Ол наркотик быһыытынан буоллаҕына кини тугу үөскэтэр? Бастаан бу оҕо үөрүйэхтэнэр, онтон үгэс курдук буолар, төһөнөн частотык иһэр да, Онтон организма ол этэ-хаана арыгыта суох хатан сылдьыбат буолан хаалар. Ону эмиэ өйдүөхтээхпит уонна бу арыгыны хатаан испэппин диэн хайда эрэ бэйэни сэнэнии курдук холобура. Хатаан иһэ да хатаамыахха наада. Бу наркотик бу куһаҕан буоларын биллиҥ даҕаны эн уже сыһыаныҥ уларыйар. Мен рада туохтуум өкөм Валентина кытта Адьас киһиэхэ барыта биир рецепт суох буолуохтаах. Ким эрэ ити кырдьык үйэтин тухары иһэр, туохтуур нормально. Ол дьоннору мен холобура олох иһимэн туохтааман диир кыам суох. Ну иһимэҥ диэбэккин, ол кинилэр бэйэлэрин дьыалалар. Туохтук ити холобура аатырбыт кардиохирурга кириэ. Арыгы үчүгэй арыгыны кыратык иһэр ордук диир. Тол туох Араас көрүү баар бээ буллади биллэн турар. Соҕурууҥҥу омуктар бэйэлэрэ манна генетически оннук уйаллар буллади. Уйаллар биһи буллааны онно Ото үөрэхпит иһин биһи билиҥҥи ыччаттарбыт чөл олоҕу тутуһуулара элбээтэ, улаатта диэн биһи аны кэтээн көрөбүт. Мария Афанасьевна уонаттан тылбааска таттаран туран үлэлииргин билэбин. Ордук чэ ханнык поэзия эйигин тардарый, чугаһый? Оттон мин тылбааска холонум диэн Күрүлгэн сурунаалы кытта хитимнээх ити 2014-15 сылтан эбитэ дуу били атын омуктар поэттарын хоһооннорун маннык үллэрэн тылбаастаталлар этэ. Онтон бэйэм анаан-минээн аһары маннык үлүһүйэн туран үлэлиибин диэн этэр кыаҕым суох эрээри, тылбааска үлэлиибин. Уонна миэхэ тоҕо эрэ бу Орто Азия билиҥҥи поэзията миигин интэриэһиргэтэр. Холобура бу улахан классиктары, нуучча классиктарын Пушкины да буоллун, Лермонтовы, Есенины, саха чаҕылхай поэттара, тылбаасчыттара тылбаастаабыттара. Мин ону тылбаастыырга бириэмэбин, күммүн-дьылбын ыыппаппын. Онтон Орто Азия тоҕо эбитэ буолла, миэхэ тоҕо эрэ ол баар. Уоннаттан адьас бу кыра эрдэхпинэ үстээх Хацкабын көрдөхпүнэ мин наар түбүтүөйкэлээх сылдьабын. Уонна уонна детсад саҕана наар дьэ узбекскай үҥкүүнү үҥкүүлэтэллэр этэ. Ону оҕо эрдэхпиттэн миэхэ тугу эрэ оннук уган кэбиспиттэр дуу диэн оттон олохпор миэхэ оннук суол баран иһэр. Киргиз, казах, башкир, онтон да атын омуктар билиҥҥи поэттарын кытта билсэбин уонна кинилэри тылбаастыыбын. Сөп. Олус элбэхтик баран кэлэҕин иин буоллах дии. Сөп. Онуттан ити Хайдах да биһиги чөл, чэгиэн өр кэм устата сылдьабытый диэн ыйытыы биллэн турар, эмчиттэр кэлэн олорбут быһыытынан. Петр Иванович көрөөччүлэрбитигэр дьэ кардиохирург быраас быһыытынан өссө төгүл дьэбээн бу саамай тутаах органмытын сүрэхпитин хайдах бу кыра хаастан дьэ харыстыырбыт туһугар бэйэн сүбэҕин-соргугун биэрэрин эбитэ буоллар. Барыта өйдөнөр тематтан Эйгэ доруобуйа таһаарыта салҕанар. Бүгүн биһиэхэ студиябытыгар эмчит идэлээх, айар куттаах ытык дьоммут ыалдьыттыы олороллор. Тохтобулга барыахпыт иннинэ дьэ мин бу быраастар кэлэн олороллорун быһыытынан кинилэр айар үлэлэрин эрэ буолбакка, биллэн турар эмиэ эмчит быһыытынан кинилэртэн бу дьэ хайдах өр чэгиэн, чөл, доруобай сылдьарбыт туһугар эмиэ сүбэлэрин истиэхпин баҕарабын. Петр Иванович, дьэ, биһиэхэ баһаалыста саамай тутаах органмыт сүрэх туһунан дьэ хайдах бу кыраһааспытыттан харыстыырбыт харыстыырбытын гына бэйэн дьэ сүбэлэргин өссө төгүл чиҥэтэн этэрим буолла. Дьэ, сөпкө этэҕит, сүрэҕи сүрэхтэн биһиттэн сүрүн органмыт буоллаҕа. Сүрэх баарын тухары тыыннаахпыт, сүрэхпит тохтоото киһи олоҕо бүтэр. Онон сүрэхпитин олох бары харыстабылаахтык сыһыаннаһыахтаахпыт. Үтүөлээн эппиттэрин курдук бастатан туран чөл олох, арыгыны, табаҕы эккирэтиспэккэ олохтон көннөрү олохтон күннээҕи кыракый да улахан да ситиһиилэртэн үөрүүнү булан оннук олоруохха наада дии саныыбын. Оннукка үөрэниэ оҕолору үөрэниэххэ үөрэтиэххэ наада. Бэйэтэ бэйэлэрэ дьолу киһи дьолу бэйэтэ оҥорор диэн. Оччоҕуна сүрэххэ дьол наада, сүрэх эмиэ бэйэтэ туспа дууһалаах курдук, кинигэ хоруйбутум курдук кини эмиэ үөрэр, хомойор Холобура, сүрэххин хомоттоххуна кини эрдэ кырдьан, эрдэ тохтуон сөп. Ону сүрэҕи харыстыахха наада, харыстабыллаахтык сыһыаннаһыахха наада. Эпэрээссийэ да бириэмэтигэр эмиэ араас хирурдар бааллар, сорохтор имэрийбэккэ, имэрийэр тумарыйа сөбүлүүр сүрэх. Сорохтор били эргиччи бириэмэтигэр наһаа но резкэ хамсатыыга эмиэ сүрэх сөбүлээбэт. Туох холобура тэтимигин кэһиллэн киирэн барыан сөп. Онон Сүрэҕи таптыахха наада, сүрэххэ махтаныахха наада. Кини сууккаҕа саамай үлэһит орган. Сууккаҕа 7 тонна хааны эргитэр. Ити алдьархайдаах сүрдээх үлэ ити киһи үйэтин тухары оннук үлэлээн баарын үксүгэр баарын биллэрбэккэ оннук сорохтор сүрэхтэрэ ханан да баарын билбэт эдэр дьоннор билбэттэр олор оннук курдук үлэлииллэр биллэр ол биһи олохпутун хааччыйар онон сүрэх диэн эпитин курдук муҥура суох махтаныахпытын эрэ наада киниэхэ уонна харыстыахпытын наада уоннаттан ити эпитин курдук хамсаныы бастатан туран хамсаныы саамай сүрэххэ ол наада ким төһө кыайарынан 3 километр буоллун 5 километр буоллун күн аайы хаамыахха наада Оччоҕуна били хааҥар киирбит сыа барыта умайан хаалар. Оччоҕуна холобура кыртык сыалаҕа да иһээтэххинэ куттала суох, барыта умайан хаалар. Ити холестерин игин диэн анализтар улахан, конечно, ону көрүнүөххэ наада. Онтон хүннүнэн хамсанар буоллаххына куттаммак, куттанымыахха наада. Тугу баҕарар сыалааҕа да иһиэххэ сөп диэн бэйэм. Сайҕанан суураллан Да, сайҕанан суураллан тахсан умайан хаалар. Петр Иванович, оннуттан Саха сирин кардиохирургиятын инникитин дьэ бу атын сиргэ хатыламмат күүстээх өрүттэрэ диэҥҥэ эн бэйэн санааларгын истиэхпин баҕарам. Ити тема биһиттэн кардиохирургдар быһыытынан бэйэбит кэпсэтээччибит, биһи кардиохирургиябыт туох уратылааҕый диэн. Ону ити биһи сахалар тымырбыт туох. Тымырбыт синньигэс туох курдук. Лаппа синньигэс атын омуктартан уонна элбэх баҕайы салаалардаах сүрэх тымыра. Ол буоллаҕына эпэрээссийэлиир киһиэхэ эмиэ кэккэ ыарахаттары оҥорор. Холобура, соҕуруу үөрэнэ да сылдьан биһи эмиэ көрөөччүбүт эмиэ саха сириттэн эпэрээссийэ эмиэ саха сириттэн ыарыһах астына оҥоробут диэн туохтааччылар, хирурдар дьиксин аһанааччылар. Билиннар кинилэр улахан тымырга үөрэнэн хаалаллар. Онон буола биһи тымырдарбыт кыралар, онно кыра кыраны тигэргэттэн конечно биһи үөрэннэхпит дии. Онон биһи хирургия онно баар. Оннуттан биһи сахалартан уруһуйга даҕаны, ону-маны оһаныыга даҕаны дьоҕурдаахпыт барыта биллэр дии саныыбын аан дойду үрдүнэн. Ол иһин эмиэ саха оҕолоро ити дьоҕурдаахтар эпэрээссийэтигэр. Илиилэрэ үчүгэй. Махтал олус үчүгэйдик быһааран эттиҥ. Мария Афанасьевна, эн эмиэ бэйэн эмчит быһыытынан дьэ доруобуйаны харыстыырбыт туһугар бэйэн санааларгын үллэстэриҥ буоллар. Отон туох барыта кыраттан хаҕаланар күннээҕи олохтон, онон киһи бэйэтэ бэйэтин доруобуйатын көрүнэргэ эмиэ болҕомтолоох буолуохтаах. Билигин наһаа үчүгэй ити сыл аайы диспансеризация диэн программа ыытыллар дии. Ону олох көтүппэккэ киһи сылга биирдэ көннөрү ити боростуой анализтары туттаран даҕаны олорор сиринээн поликлиниканы көрдөрүөн наада. Көрдөрүөн наада уонна туох отон маарын эмиэ эппиппитчэ аһылык диэн. Мин холобура дьиэбэр хаһан даҕаны ити ол бу майонеһы отон көннөрү били маннык астары доставка иҥин диэн астары хаһан даҕаны оннугу атласпаппын, оҕолорбор куоланы иһэрдибэппин. Бартотон төрүт аспыт сахалыы, билин сахалар биһиги оттон оннук аһыыр кыахтаахпыт дьолго депутаттаттан эт ылан, хантан эрэ Чурапчыттан арыылан диэбит курдук. Оннуттан хайаан даҕаны хамсаныы наада. Мин тус бэйэм урут хэрээккин да оҥорбот этим диэммин оттон кырдьыгынан билинэбин. Хайыһарга эрэ үчүгэй этим урут оҕо сылдьаммын. Онно туох даҕаны спорт көнүгэр сыстыгаһа суох этим. Онтон бу кэнники сылларга мин кэнники үс сылга иҥин хаамабын үчүгэйдик, оннуттан йоганан дьарыктанабын. Онон оттон атын дьоннорго эмиэ оттон иһин сааһыран эрэр дьоннор хайаан да хамсаныахтаахтар диэммин сүбэлиибин. Валентина Иннокентьевна? Мин эмиэ итиннэ бардыыр сөбүлэһэбин. Онно баллаан ити сөптөөхтүк холобура холкутук сөптөөхтүк аһыырга көһүүгэ эмиэ киһи өйө кини бэйэтин өйдөбүллэрэ улахан оруолу оонньууллар. Билигин кистэлэҥ буолбатах культ еды диэн баар, мода диэн баар, аска эмиэ уонна аһары маннык аһылыгы маннык өрө тутуу. Ол оннук ол иһин киһи эмиэ оннук оннукка эмиэ программаланар. Эмиэ бэйэтэ да билбэтинэн диэбит курдук. Ол иһин баллаан эти Шичко ньыматын эмиэ этиэхпин сөп. Ол ньыманан холобура мин доруобуйаны чөлүгэр түһэрэр элбэх курстары ыыппытым утумнаахтык 2010-17 сылларга. Билигин оннук үөрэх элбэх быһыылаах, онон киһи аа-дьуо онно сылдьыан бэйэтин аһын хайаан да көрүнүөн наада. Ону өссө тыыныы оруола улахан. Бу тыыныы билигин киһи үксэ күүрэ сылдьар, олохпут олус тэтимнээх, ону буоллаҕына муунту буолар санааларгын, бу күнү быһа сылайбыккын, бартын үчүгэйдик дириҥник тыынан таһаарыаххын сөп. Онно эмиэ араас практикалар бары бааллар билигин, доступныйдар. Уонна туох били итиини, тымныыны тулуйа үөрэнии, закаливание диэн ааттыахха сөп да. Уонна уу оруола улахан. Киһи 70% ууттан турар. Ол иһин бу сааһыра барбыт дьоннор утахтарын хайдары билиммэт буолан хаалаллар. Бу жаждаларын ощущайдаабаттар. Ону буллааны сөп буола-буола иһиэхтээхпит ууну диэннэр өйдүөхтээхтэр. Чэй, кофе буллааны ууну ханнарбаттар. Кинилэр төттөрүтүн бу ииктэтэр акка ыыталлар. Уугун көҕүрэтэллэр диэбит курдук. Да чэйи биллэн турар иһэҕин, иһэбин, мин эмиэ бэйэм астына-астына кофе ылыахпын да сөп, сарсыарда. Ол гынан баран бу ууну элбэтиэххэ наада. Күн устата кыра-кыралаан. Егор Егорович? Егор Егорович туох эттуо түө сыллаах университекка медфакка киирдэхпит. Ону көрүдүөр устун баран истэхпинэ научная практическая конференция буола турар эбит. Улахан учуонайдар кэлбиттэр залга. Ону биһи халламмын оҕо булу киирбэккэ просто ааны хэгэтэммин иһиттим. Докладтыыллар дьэ. Хахаларга бу атеросклероз диэн ыарыы суох диэн. Тымырдара олох төрөөбүт оҕо киэнин курдук олох саастаах дьоннор киэннэрэ дии. Ити хэттон икки аллахха. Хэттон төс сылда. Эпти. Ону иһиттим. Онно уллайда хаҥана дьэ итинник статьялар наһаа элбэх этилэр. Хахаларга атеросклероз суох дии. Билигин буоллаҕына ылан көрдөхпүнэ бу ити Петр Иванович эттэ дии. Атеросклерозпут олох буолнай. Ити республиканскай балыыһаҕа скорай хубулла олорор. Эпэрээссийэ үөһэ эпэрээссийэ, эпэрээссийэ үөһэ эпэрээссийэ ити барыта сүрэх киэнэ үксэ. Ону куоракка бу кэтээн көрүҥ эрэ сиреналаах массыына 90 бырыһыана барыта бу скорайдар. Милиция кэм аҕыйах Хайыҥы кэмҥэ баһаар элбэх, онто 90 бырыһыана барыта скорай. Бу эмиэ барыта тымыр диэн. Хидди буолан хааллыбыт. Урук биһиэхэ хааханна диабеттаах диэн ыарыылаах эйде суох этэ. Билигин хас үһүс барыта саахарданна баалаах. Ити буолдубут. Онон ити барыта олоҕун бутугуттан таххар. Ас аһыыр аскыттан, онно таҥнар таҥаскыттан, Күннээҕи үөрүйэхтэргиттэн, бэйэн эмиэ ороллох булан дии. Олорол олоххуттан. Эдэр дьоннор биһи да көлүөнэ эти туохтуут. Эдэр сылдьан доруобуйабыта хоруйан буорту гына куду дьаабыланар. Таҥныбакка диэн, хайаабакка диэн, утуйбакка диэн. Аны була биһиҥин эти көлүөнэлэри көрүбүнэ. Олох он үйэлээх аҕыйах этэ. Үксүлэрэ түрдүн өбүөн этиэн, алтон этиэн бөлдөн халак. Ити наһаа үлэлээн. Ону ол иһин барыта ити бу барыта кэмнээх кээмэйдээх буолуохтаах. Ол иһин оҕуруусканы киһи бэйэтин кыаҕын иһин алыахта. Бу чопчулаан эттэхпинэ сааһырбыт киһи. Сааһыран баран ити наһаа харбыалаһыы олохсуйа. Ол иһин буоллаҕына холгут иһинэн сылдьыахха наада. Холу иһинэ үлэлиэххэ, хол иһинэн сылдьыахха наада. Аны үһүс сүбэм бу туох. Киһи санаа кулута. Ыарахан санаабаттаатаҕына иин хайда баҕарар, кыайар. Доруобай да киһи бу санаа баттыга буолан, ыарыһах буолан эрдэ анаа дойдуга баран хаалыа сөп. Ол иһин санааҕа киһи санаата чэгиэн-чэбдик буолуохтаах. Куһаҕаны кыйдыы охсуохха наада. Онно дьэ бу хаамыы иҥин наһаа көмөлөһөр. Холобура, ити киэһэ эҥин үлэҥ кэнниттэн хатыы хааман бараҥҥа кэллэххинэ олох атын киһи буолаҕын. Били ыарахан туоххун иҥин санаан онообатан хаалларан. Үлэҕэ иһин биир араас таххар был. Күнү быһа дьону кытта алтыһа сылдьар киһи син биир туох эрэ ыарахан туохтары ылаҕын. Дьайыыны туора киһиттэн. Араас дьоннор бааллар. Олох үрүҥ күнү барытын кырыы сылдьар дьоннор баар буолаллар. Ол оннук дьонноттон иҥин хомойоруҥ, хайыырыҥ элбэх буолар буолла диэбитэ. Ону ити бүтүннүү быраҕан иһиэххэ наада. Төһө кыалларынан. Онно көмөлөһөр айылҕа. Киэҥ көҕүстээх буолуу. Айылҕа аһарыттаххына, айылҕанан туохтаатаххына, айылҕа баҕарҕан бэйэтэ ылҕаан ылар ини. Ол иһин ити киһи айылҕаҕа таҕыстаҕына бу чуолаан сааһырдаҕына наһаа туохтуур, тардыстар буолар эбит. Онно сылдьыбатахха хайдара били уус бэтэх утаппыт курдук буолар. Биллэн турар, билигин бу сайыҥҥы кэмҥэ, сай кэмигэр дьэ олус үчүгэйдик киһи айылҕа сылдьан бэйэтэ эмиэ доруобуйатын төһө баҕарар тупсарыан сөп, чэбдигириэн сөп, онно бары кыах баар буолла дебит да биллэн турар. Ытыктабыллаах ыалдьыттарбыт, эмчиттэр бүгүн кэлэн дьэ биһиэхэ бэйэҕит бу айар үлэҕитин олус үчүгэйдик сиһилии сэгэтэн кэпсээбиккитигэр, үлэҕититтэн быыс булан кэлэҥҥит дьоммутугар сэргэбитигэр сүбэлээбиккитигэр уонна дьоммут бэйэлэригэр олус туһалаах сыаналаах сүбэлэри ылбыттара буолуо диэн эрэнэбит. Уоннаттан эһиэхэ өссө даҕаны бу айар үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Үлэҕитигэр эмиэ үрдүк ситиһиилэри махтал, барҕа махтал буолуохтун көрсүөххэ диэбит. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Еще раз. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Дьэ, молодцы. Эйгэ доруобуйа таһаарда салҕанар. Студиям ыалдьыта Александра Егоровна Ушницкая биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Ол курдук кини бары билэрбит курдук педагогика наукатын кандидата, Саха Республикатын үөрэҕириитин уонна профессиональнай үөрэхтээһин туйгуна, Дьокуускайдааҕы тоҕус нүөмэрдээх орто оскуола ресурснай киинин салайааччыта, психолог буолар, чэбдигирдэр гимнастика уонна сарсыардаҥы сэрээккэлэр общественнай тренердэрэ. Александра Егоровна, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Пожалуйста, Вехову сайыҥҥы кэмҥэ доруобуйаны көрүнэр, чэбдигирдэр, биллэн турар кэммит буоллаҕа дии. Онуоха дьэ ханнык ньымалары дьэ биһиэхэ сэһэргиэҥ этэй? Оттон олох бу бары бу күндү көрөөччүлэрбитин, истээччилэрбитин самаан сайын кэлбитинэн, кэтэһиилээх кэммитинэн айылҕабыт уһуктан, олох киһи кыдьык бэйэтэ сынньалаҥ кэмнэрин туһалаахтык уонна бу кылгастык кэлэн ааһар сайыммытыгар сайыммытыттан бэйэбитигэр элбэх күүс ыларбытыгар ураты кэм хөп. Оннуттан бэйэм сайыҥҥы кэми ураты сөбүлүүбүн. Уонна бу 11 12 сылым буоллаҕа дии. Олох балтараа ый устата хайаан даҕаны мин тугу барытын умнан, үлэни барытын олох тохтотон, айылҕаҕа биир да чаас биир да күн тохтообокко сылдьабын. Ол эмиэ ураты интэриэһинэй. Уонна оттон ордук мин ууга сылдьарбын сөбүлүүбүн. Ол курдук оттон киһи үксэ билэрэ буолуо. Аммаҕа ити турбаазаҕа сайылаан олох сарсыарда эрдэттэн саҕалаан күҥҥэ хаста эмэтэ бэйэни уу көмөтүнэн эрчийии, сынньаныы, бэйэҕэ күүс кыах ылыыта диэн дьитиннэ кэлэр сөп. Онтон салгыы биһиэхэ сөрүүн түстэҕинэ биһи Байкалга барабыт. Онно эмиэ олох туспа ураты уу күүһэ буоллаҕа дии, айылҕа күүһэ. Биллэн турар сайын оттон салгын, уу барыта биһиэхэ олох илиибит анныгар буллаайыбытта. Итиниэхэ дьэттэн бу ордук кимнээххэ анаан ыытаҕыный уоннаттан уунан дьарыгы бу хас саастан ордук саҕалыырын сүбэлиигиний? Уунан дьарык олох кыра, оҕо олох кыра эрдэҕиттэн оннооҕор билигин били оҕо хаҥа төрөөн тахсыбытын кэннэ оҕону олох кыра оҕону уунан дьарыктыыр араас эрчиллиилэр бу дьиэ уот условиятыгар анал ыраас ууга олох кыра оҕону уунан дьарыктааһын ньымалара күүһүрдүлэр. Ордук билигин ити соҕурууҥҥу куораттарга, киин куораттарга итини эдэр төрөппүттэргэ эрдэттэн үөрэтэллэр. Биһиэхэ сахаларга бу эдэр ыаллар эмиэ ити ньыманы баһылаан эрэллэр сөп. Онтон биллэн турар киһи сааһыран истэҕинэ уонна бу биһиги олохпут түбүктээҕэ чахчы. Уонна биһиги тыйыс тымныылаах кыһыны өрүү таҥна сылдьар буоламмыт, кэлии-барыы айан үөһүгэр сылдьар буолаҥҥын киһи этэ-сиинэ, өйө-санаата эмиэ кыратык били кыһыҥҥыга туспа бэйэтэ тус маннык ноҕуруусканы ылар буоллаҕа диэбэт да. Ол иһин ону устар наадатыттан билигин бассейҥа дьон үчүгэйдик сылдьаллар. Ол команд дьиҥнээх бэйэтэ бу тыыннаах ууга уста сылдьар сайыҥҥы кэмҥэ ыраас айылҕаҕа олох уу тыынынан тыынар диэн олох ураты. Мин онно бэйэм анал эрчиллиилэри ыытар дьарыктардаахпын. Уонна оттон ордук манна сис тоноҕоһо ыалдьар, бу уохтара сүһүөхтэрэ ыарытыйар дьоннор, аанньа туйбат, давлениелара тахсар, уонна оттон уопсай доруобуйаҕа бары өттүгэр бу көмөлөөх ууга сылдьыы. Манна анаан ол ханнык эрэ диагнозка анааммын ууга киирэбин диэн буолбатах. Ол гынан баран ууга киириэх иннинэ бэйэни эти-сиини бэлэмниэххэ наада, тута күүскэ ууга ыстанар диэнин үлүһүйэр кыратык сэрэхтээх. Ол иһин биһи наар уу кытыытыгар олох чаас аҥардаах кырата хамсаныылары оҥорон, эппитин-сииммитин, сүһүөхпүтүн бэлэмнээн бараммыт дьэ ол кэннэ аа-дьуо киирии диэн буолар. Уонна ууга киирэн баран эмиэ бэйэтэ туспа били уҥуоххар сүһүөххэр иҥирдэргэр дьайар хамсаныылары эмиэ анаан оҥороҕун сөп. Дьэ ол кэннэ чахчы бу харбаан, умсан, сүүрэн хамсаныы ньымалара олус элбэхтэр. От эти бу ураҕастаах диэн сахалыы этэр буоллаҕым дии ураҕастаах эти туох эрчиллии буоларый? Дьэ ити эрчиллиибин олох күүскэ ылсыбытым оруобуна биир сыл буолла. Былырыын сайын Аммаҕа сылдьан эмискэ хайдах эрэ ардахтаах баҕайы сарсыарда өйбөр көтөн түспүтэ бу эрдэттэн манан кыратык эрчиллэр этим уонна дьону дьарыктаан көрүөххэ баар эбит диэн. Уонна именно ардах түһэ турдаҕына аан бастаан биһи саҕалаабыппыт. Ол кэнниттэн үөһэ хайыр дүөр тахсаммыт дьарыктана сылдьыбыппыт. Оннуттан Наһаа элбэх киһи интэриэһиргиир. Сыл устата эргиччи дьарыгытабын уонна ордук сүрүннээн маны биһиги Байкалга тиийэн улахан күүстээх дьарыктары оҥорбуппут. Уонна олус интэриэһинэй били уҥуоххун сүһүөххүн кытта үлэлэһиигэ маны эмиэ араас ньымаларын туттуохха сөп. Мин билигин бу тарбахха илии сүһүөхтэгэр бэгэччэккэ бириэмэ баар буолла эрчиллии көрдөрүөхпүн сөп. Аха. Уонна били киһи сонурҕатара диэн бар. Туох эрэ интэриэһинэй атын спортивнай инвентардаах эбэтэр туох эрэ атын дьайыылаах хамсаныы киһиэхэ маннык күүстээхтик киирэр. Эп ол иһин дьоннор олус интэриэһиргииллэр, дьиэҕэ-уокка уонна сарсыардааҥҥы сэрээккэҕэ дьэ бээ манан дьарыгырабыт. Онон билигин бириэмэбит баар. Эрэ көрдөр, аха, ханна ханна тураммын көрдөрдөхпүн манна да буоллун да. Манна турдахпына сөп. Аха, бу манна буоллаҕына ордук бу тарбахтара тарбахтарын сүһүөхтэрэ ыаддьар дьоҥҥо холобура маннык эрчилини көрдөрүөх. Бу тутан тураҕын дии. Уонна хаамай сүрүнэ манна күүскэ уунуоххун наада. Хөп бу тойон эрбэхпэр бигээн турабын дии. Кыратык нагрузканы биэрэбин, онтон раз, два, три, четыре, раз, два. Ити олох боростуой дии. Онтон ылан бараммын бу эргиттим. Маннык эргиттэххинэ бу алах атын сүһүөхтэр үлээн кэлэллэр. Бу тоҥолоҕум эргичийэн киирэн барда. Онтон бу бэгэччигим күүскэ үлэлээтэ. Ол кэнниттэн күүскэ эргиттэхпинэ бу олох санныбар, бу көхсүм лаппаахыбар, сис тоноҕоспор тиийэ хамсаныылар бааллар сөп. Ол таһынан буоллаҕына, бу манна тутан турар эрчиллии бар. Бу эрчиллииги биһиги бу өттүкпүтүгэр уонна дьэ бу сиспитигэр анааммыт эмиэ үлэлиибит. Уонна бу ханан ыламмын уурабын даҕаны да барытыгар тус-туһунан сүһүөхтэр, тус-туһунан быччыҥнар үлэлээн иһэллэр сөп. Бу ылабыт дии уонна ылан бараммыт арый киэҥник туран баран бу өттүкпэр тиийэ бастаан оҥорор киһи барыта наар маннык аа-дьуо бигээн хамсыыр сөп. Маны күнүс эрэ буолбакка ханнык баҕарар кэмҥэ оҥоруохха сөп. Уонна манан биһиги спортивнай хореография курдук ыламмыт быйыл иккитэ республиканскай күрэхтэһиигэ кытынныбыт. Ити биир үөлээннэхтэрбитин кытта уонна оттон биһирээн элбээн иһэбит. Бастаан үһүө төрдүө этибит, онтон билигин олох сүүрбэччэ буоллубут. Уонна хайдах эрэ били музыкаҕа оҥордоххо ордук интириэһинэй буолар уонна түмүктэрэ улахан буолар сөп. Онтон манна ылан уурдахпына, бу холобура турабын дии, бу ылан бараммын дьэ бу сиһим тоноҕоһугар өттүкпэр үлэлиирбэр бу олох атын эрчиллии буолан хаалар сөп. Онтон бу үөһэттэн аллараа дьэ түһэн иһэбит, бу манна аҕаллыбыт дии. Дьэ бу бэйэн уопсай бу тутта-хапта сылдьаргын, бу санныгын саннын олоруутун сиһин тоноҕоһугар үлэлээһиҥҥэ бу үчүгэй баҕайы. Бу маны оҕолорго эмиэ туттуохха сөп. Быйыл оҕолорго кыратык дьарыктаан көрдүм сайын устатыгар, но манна сөпкө туруохха наада, маннык арыый киэҥник турдум дии. Уонна бу туран бараммын хайдах баҕарар, хайа баҕарар өттүгэр хамсаныылаах эрчиллиини оҥоробун сөп. Уоннуттан киһи барыта имигэс буоларга дьарыгырыан баҕарар. Ол кыаммаан ити бэйэтэ эмиэ уратылаах. Ыллыҥ даҕаны тута оннук хамсаан-имсээн имигэс буолбат буоллаҕын дии. Ол гынан баран барытын сөпкө хаҕылыыр инниттэн бу уҥуохкун сүһүөххүн имитии бар. Олох хайаан даҕаны дьарык иннинэ бу тарбахтарын сүһүөҕүн, бу хас биирдии сүһүөххэр, бу бэгэччэккэр барытыгар күүстээх эрчиллиини оҥордоххуна, ону таһынан манна биһи сирэйбитигэр активнай точкаларбытыгар массаж оҥоробут. Ол кэнниттэн дьэ хамсаннаххына олус туһалаах, тиийимтиэ буолан бэйэҕин бэйэн истэн киирэн бараҕын. Буллади, барыта хитимнээх буллади. Көрөччү үтүө күнэн Александра Егоровна Байкал көлгэ группа хомуйар доо диэн ыйыппыттар. Аа, быйыл дьэ төрдүс сайыммын барабын. Итини толору бэйэм дьарыктаан ыытабын. Биһи чөй баайтык темир сулур үлэһиттэрин турбаазаларыгар кэпсэтэн биһиэхэ анаан сыл аайы күүтэллэр. Интириэһиргиир буоллаххытына бэйэбэр таххыаххытын сөп. Сыл аайы икки сезоннаахпыт. Ол бэйэтэ олох чахчы доруобуйаҕа эмиэ туспа сүүрээн буолар биһиэхэ ити дьарыкпыт. Онто биллэн турар ити хасырдаҥы сэрээккилэр олус элбэх киһини сэҥээрдилэр, үмү тартылар. Итиниэхэ дьайын холор бу хэрээккэҕэ хыдьан хаҕалаабыт уонна хыдьалык дьоҥҥо тугу этиэҥ этэй? Дьарыктаммытым хасырда хэрээккинэн дьарыктаммытым түөрт сыл буолла. Ордук бэйэбэр наһаа элбэх ылабын ити хэрээккэттэн сөп. Уонна үстүү иккилии сыл дьарыктаммыт дьоннордоохпун. Биһи сарсыарда өттүгэр дьарыктанабыт. Уонна видеозапиһынан халгыы ким баҕарар дьарыгырар. Сарсыардааҥҥы иһэрээккэ уратыта диэн буоллаҕына, ордук бу саас ортотун ааспыт дьоҥҥо, сааһыран эрэр дьоҥҥо, били күннээҕи сүүрүүгэ-көтүүгэ, күннээҕи кэлиилээх-барыылаах түбүккэ олох этин-хаанын, өйүн-санаан барыта хайдах эрэ Маннык үчүгэй баҕайы турукка киирэр. Уонна буоллаҕына сэрээккэлиир дьоннорун биһи сылайбат буоллубут, үчүгэйдик утуйар буоллубут. Уонна күммүтүн сатаан аттарынаммыт элбэҕи кыайа тутар буоллубут диэбит киһи наһаа элбэх. Ол аата нууччалыы эттэххэ внутренняя самоорганизация ити барыта мэйиин үлэтиттэн буоллаҕа дии. Биһи мэйиигэ аналлаах туспар чиллиилэрдээхпит, уҥа-хаҥас полушариябыт сибээһин бөҕөргөтөргө киһи оҥоро турдаҕына мин бу киһи холобура полушариятыгар, мэйиитигэр хайдах үлэ барарын киһи көрөн быһаарыан сөп. Оттон бэйэм психологияҕа үлэлэһэр буоламмын ити өттүгэр элбэҕи көрөбүн. Өп, онуттан интириэһиргээччилэр хаһан баҕарар билсиэхтэрин сөп. Сэрээккэбит биһиэхэ олох сыл бэһэргиччи буолар. Аха. Саҥаттан саҥа биллэн турар ити Төһөнөн били хассар да эрдэ тураҥҥын хаҕылыыгын күҥҥүн үөрэ-көтө чубатык эрчиллэн биллэн турар онон күнүн эмиэ таһаарылах. Вот дьон хассыарда уһуктаат даҕаны биһи наһаа үчүгэйдик хамсанарбытын үчүгэй таҥнан сиэкилэн иһэр тураммыт бэйэбитин көрүнэ-көрүнэ эрчиллэрбитин санаабытынан уһуктабыт. Ол оннук санаанан уһуктарбытыттан хайдах эрэ доруобуйабыт тугу эрэ эбии Уонна били маннык ити бытааннык ити бу оҥорор эрчиллиилэргит бэйэтэ эмиэ хайдах медитация курдук эбит. Оннук буолан тахсар. Отто бэйэм инник дьарыгынан хайда эрэ ордук сөбүлээн хамсанабын. Ыстаныылааҕы күүскэ хамсаныылааҕы игин этим хааным кыайан ылыммат. Тоҕо этэхэ бэйэм доруобуйам туругар ол сөп түбэһэр быһылаах. Ол гынан баран били төһөнөн сатаан бигээн хамсанаҕын да бэйэҕин иһиллиигин. Оннук. Иһиллиир буоллаххына хатаан түмүккэр кэлэҕин. Оннук бэҕэллаач. Билигин биллэн турар олус элбэх тренердар, араас дьарык көрүҥэ элбэх. Онон күндү көрөөччүлэрбит чөл олох өйбүтүгэр ханаабытыгар чэгиэн турук бэйэбит илиибитигэр диэн биһиги өрүү этэбит. Этэҥҥэ буолаарыҥ, доруобуйаҕытын көрүнэ сылдьын, сайыҥҥы сылаас күннэри тутуһан, чэгиэн чэбдик сылдьын диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Көрсүөххэ диэри.